Hoy toca montar... Ah, mira, está aquí. La de un pipe al M2. Una vez hemos desconectado ya esto, toca sacar esta abrazadera, esa de ahí y para afuera. Estoy quemando la mano, me cago en Dios. Como todo en la vida, lo importante está en el interior. La de serie y la nueva. Sí, Don Pipe puesta, bien apretadica, ponemos el cubrecárter y arrancamos esto a ver cómo suena. Locura.